Hauraghat LA ke parlo Jal Jiwan Mission along Jal Mitro Asai ke klematum bainong kilong le dera puthak arsik jit pen mai ke padopon. Karbinglong Thomas Council CM Dr. Tuliram Longhang Khasiam Serarong kahumri dama puthak khasia khetum kachurupon. Umaha Rapati Longri Sarhabi Ami Ningkan Segamai Pi Kipaman Pon. Arjik tha isi birta kemi botor ki kor karcho ingdeng hini karbi hirjir ki hir kachepati surihini roing korapli ke phakpon ke patir pipon lake tourism saikam karbiang autonomous council dipotum pen athe piken pon lake traditional and cultural tourism labangso hirjir ki hir kachepati along kachepati nangji arona tangnang litum arjuponitha kachepati pona hirjir lamarjan landscape motensi nangpali nangji lapena hirjir abangke word documents mate PDF format panle nangpali ta chokji lapen men kachet habdunji aphan ke AP alam karbi penangji lapen labangso hirjir angkung lakha thongke pen litlong lit kachepati abang pho abang phiatum hirjir ECCC nangchelo long choji amithang kabonda ahirjir si dengpon choji lapen non hejong ke paklang tang ahirjir ke long lemate dengpon pedetpo lapen nang li hirjir akele kachisik ji aphanta chuni riponlo nang ke pale tang ahirjir ke chewoi thuthelo lapen kachepate ji aphan men ke chethabji anam avi lapen kachepate lamarjan thereni phai pli lapen ni phainer cap surihini raing kora pliang bongsi dengpon po lapen kang krung lapen ang thega bangke thereni phai sir ke pani si pangdak ponpo lapen bangke baphansi thereni phai krisiar ni kachepate angdung kitia jai mekalong ingwai ponpo labang so kang wai pon tang abang po bang phietung angdung kitia jai mekalong chitong dun vek nangji lapen krung bangatum kacheparai tang henlo ke pajut ang theklo lapen labang so hirjir nang litum ke pali nangji official WhatsApp number laki 9365518931 lapen 9365497649 along hello labang so kachepate along ke haiduna bang pho bang phiatuma phansitami nong eta pajir ponji lasi ke chengsia nong e kachepa haiduna bang phiu abang phiatuma phan kipi ke pajir ponji lake tangka suri thongkep trophy lapen certificate lapen adun thu ke haiduna bang phu abang phiatuma phan ke pajir ponji lake tangka suri ingkoi trophy lapen certificate lapen ingdeng ke thom kachepa haidun abang pho abang phiatuma phan ke pajir ponji lake tangka suri cap trophy lapen certificate henlo Karbinglong Live Prime Time abirta long penili sami beauty baby non birtang ton pen arjuponi tha ajara sai le claim putame ki claim anama bangke kilong nangji aron dovek bonta Karbinglong along Hauraghat LA ke parlo Jal Jiwan Mission along Jal Mitro Asai ki paklema tuma phana bangke ningkan hini pleng podok dokanta bainong kilong le dera jok Jal Mitro tum kisum kachetong nangalam the kache paklang pon lapen prabjin pen bainong kilong je phanpura Karbinglong Thomas Council CM Dr. Tuliram Longhang lapen MLA EM tuma phan kachuning ripon pini therepo ni phai trokarni dogmoka rasinja klamlong Hauraghat LA ke parlo Jal Jiwan Mission along lang kelang ar puke pekbon bang thongkep sose Jal Mitro Asai ke klematum non puta bainong kilong le dera puthak ar sikjit pen alang litumang bong kaching ki kachethanamai ki padopon alang litum ke than pona tengke kapre ka district along ke Jal Mitro tum bainong chilong ring tilo bonta Karbinglong along abangke non puta Jal Mitro tumaphan bainong tipipon avelan nilitum Jal Mitro bu ni taman engagement letal nang pi ni to arji include pen ni taman office pen samil ni taman pilo tela sonang pujir det pen office name non pon nilitum nilige nomata lodo ho nilong alodo nilitum bismalo nitum labangso Jal Mitro long tum klantum setami nilitum labangso dorm halong le labangso salary 6500 betam nitum long le office name nitum duty bank nitum kada clear kada nitum ka adabte langlo dampo ani asam te langlo dampo nitum office a directive nitum ke mane nison badbe lasi prabjin pen bainong kilong je phanpura Karbinglong Thomas Council CM Dr. Tuliram Longhang lapen MLA EM atuma phan kachuningri padopon
son se lang litum ki than pon thulake jal mitro sai ki khlema jaha tum ki ningkan hinianta ki pleng thupo bonta bainong kilong lerega jok bangso sai ki khlem pinangan akisung chichak nang loputa ningje pon athi lang ki PRP ki doko ga jok ani wang sitami mi thang sai chiklem nang kokle bonta bainong jongsi long li pulote aje ki din ko son si ki klem thek poputa ningje पौन का जो हम लोग इतना दिन से पानी दे रहे हैं, मतलब सैलरी नहीं हुआ, 15 महीना जैसा हो जाएगा और सैलरी नहीं मिल रहा है। हम लोगों को बहुत प्रॉब्लम हो रहा है, हम लोग कैसे चलेगा। अभी एक दिन अगर हम लोग पानी नहीं देने से हम लोगों को पैसा रहता है, गांव का आदमी लोग बोलता है पानी नहीं दे रहा है, कैसे होगा। हम लोग पानी नहीं देने से तो हम लोग तो गांव का आदमी लोगों को हम लोग पानी दे रहे हैं, पानी पिला रहे हैं, लेकिन हम लोगों का भी तो पेट है, हम लोग को कैसे चलेगा। हम लोगों का परिवार है और कोई हम लोग का जो किसी का लड़का बच्चा है पढ़ाई कर रहा है, उन लोगों को कैसे घर चलाएगा। सब लोग सैलरी हम लोगों को मिलना चाहिए ना। लसी प्रॉब्जिन पेन बाइनोंग जोंग सी लोंग लिपुलोते कचिसोंग साइ सितमे देंग पोनांग कोको सोनसी रारफान आनी होर हिपिन पेन लांग की पिस्तमे कांग तो नसाई आन सितमे क्लेम पोनांग कोको पुता अलांग लितुमा हिन पेन निंजे पोन लपेना लांग लितुम किसुंग की बोय आन कचिपा जोग जिया फानपुरा हावराघाट LA long jal mitro sai claim rapet angbong chidon sarpen mai phwartu lona sing teron lapen kongchun bangartu robin boro tum maphan pek ponno pusing than pon presiden bang ke akai lona sing teron alang lialo presiden lo la harogat division committee lo alang lialo secretary ke robin boro alang lilo robin boro alang tum banjak sedulo asang tumasi labang so committee lo pacari buen fan nitum la non ka dure teng pen kadu we fan ame salary palong la fan abidi bang kalang tumasi atai tu pek lo lang tum se paklem poyam sin tum chine ge pon dong mu kak pen sem sing ti carbing long lai kidam tang therepo ni phai phorni chintho hawara long carbing long thomas council CM Dr. Tuliram long hang kahumri da mahut khasi kharwang atum hakopen ki dwarong mate carbing long thomas councilor lo revenue village minser arong kahumri da maputhak khasi kharwang khe rongara tum pen pen karjabdun UKPO me phu pinsin genlang ratani hin pen kachuru pajir pon Carbing long Thomas Council long det pen CM ang hoi kang ni mate Carbing long kechari ap tum aphai do ulu sitami CM atum labang suarong kahumri dam non puanta aphur kimo avelang tangte non apora hutpen non Carbing long Thomas Council CM Dr. Tuliram long hang inglong aswa khephan kang hon pen labang suani khasierong kahumri dam pen khasi kharwang tum ari chomate dowana hem kikim jephan long e som tekang long labang so putha khada ki du khasiaran tum non puan tame kartli ka phejo arna maphan athoga jer pibomlang labang so kartli mate isi ronga je sonsi aning kanwang tame pedo ponlo la so putha tame lak pho atangka pen council budget along ke thapi pen joy ki po Carbing long Thomas Council CM Dr. Tuliram long hang ka humri dam pen khasia khe rong kera hem tame kikim tija phan la pen towar dampri sampri rong so rong bot antame alangli kachichak ateng pen asayang dengamo he hui klem pon pupusi haladak ki do khasia khetum aning chethedang anparta me local MSc avijit kro phantame junior lo chin thongarat akisong along karjab du napen kaching thura sai ke klem do de sang se bangphu aphantame rong araratum ningkang samakardom pajir pon na sekpen nim rokom ki klem la so phanta alangli chichakang lo suri lakpho bangke nang pibek po mane la tanang di chakang lo Tuliram rong hang anpen ga bijit kro phanda choro iglo nilitum sarphu mane jepijit po ki do anta amsera lok asor an pupelo kharwang ki do an atum ke aning rong piklo chehok kharwang khasi tum anta chehok piklo kami itum rap pen ke kacicak pen ateng cicak cot akam klem kledet puta itum rak atum bangke lasona bangke kroi kacicak pen klem phi balong hit lapua bangti itum rak atum bangke itum aniha lasi curu mate curure mate curu lapu si mandet lo itum rak pen atum bangke Chinthong pen himari dong par Carbing long live
Nijang karbiang long kolonga karbi rong supi number sipu arong along ni aparman there pochik loni phai phopen trok arni mesen pen dengpi amepi pachun pon bangso ame cheng cheprang karbi richo aphan kangthum karne cheng muri pongsi pen kangthum karne sai paman pon bangso mai long aluhisar paman pen karbi richo longsing long hang chitong dun umaha rapatiang kangalo bangtrok sia habiatum chitong dun Pangjang aluhi Bithungreng Thama VDC Chairman Ramson Rongpi Board Chairman Ditolal Hasnutum Chitongdun Napen Karbi Hong Hariame Abidisar Borsing Tirangatum Chitongdun si Me RDP dun Lapen isi bangke dak longri longpat ahoy du hutha kai dalam ki kai da jurun sing thego asi solam ki bangke ni di pabjin pen sai kon ku besin di tabe chen ta chapon lapen ke non ki bang jian abang ke itung lasu angin markom mata itung karbi fizu pendang lok itung dak besar kita pendang lok lapen longri lompat isi itung besar kita lasu pacet tonji pan itu kasi hadak rong orang kami itung seminar dulu ni thong ji la bangke dengkia mai bangke ahok lo ni tum ningkan sini wet lason peleki bigali aprang bentado akoron bentado buthe amaya bangke do aniom anitia bang nilitum lar pon bom la bang ahok lo lapen laso dengkia mai bangke nilitum aningkan wang segi bipon sitame ilong wet labang swadim bipon pe ni cuma aningkan wang dalar pon bo Kironi Ben Mohanteron Karbing Long Live Pini prime time berta ke lapuansi kang ton poniglo kardom